estamos en Los Gears, ya sabéis dónde estamos, conocéis a Mikel, Hola. Loreto Custom, y hemos venido porque nos ha llamado y nos ha dicho que para los próximos días 14 y 15 de diciembre iba a hacer una donación para que lo sorteemos y nos va a explicar lo que vamos a hacer con esa donación. Muy bien, oye, encantado de Hola. haber venido aquí al taller. Encantados a todos los que estáis ahí detrás viéndolo. En este caso me he ofrecido a colaborar con ellos en esta, pero habrá una colaboración más grande para marzo, así que no os voy a contar nada, os dejo ahí la intríngulis, que va a haber algo muy gordo, Muy gordo, muy gordo. muy gordo. Hemos tenido a mis compañeros aquí de los Gears, han estado viendo mi taller, mi trabajo, y bueno, he decidido, lo voy a sacar aquí, donar un vale de mano de obra de montaje, tanto de piezas o reparación de tanto una Hi-Capa 5.1 como una base de 1911, en el que voy a donar la mano de obra, las piezas, la que quiera comprar el cliente, lo que quiera traer para montar, yo se lo voy a montar. Se va a sortear, así que ya podéis ahí empezar a meter pasta al PayPal, ¿eh? ¿Verdad? El PayPal, el PayPal. Otra cosa, chicos, vamos a ver, esto es un sorteo, como ya ha dicho él, para que vosotros compréis las chuches que queráis, ¿vale? Cojáis la Hi-Capa, o si tenéis 1911 como ha dicho él, o Hi-Capa, lo que queráis, ¿vale? Y montáis, ¿vale? También os ponéis en contacto, a que le toque, os ponéis en contacto con él, y si queréis podéis venir aquí a ver cómo hace el montaje de vuestra Hi-Capa, ¿vale? Si sois de por aquí, mira que soy vestido, que sois de por aquí, o si habéis venido por aquí cerca a hacer una visita aquí al País Vasco, venís y os lo monta con vosotros delante, ¿vale? Podéis ver el taller, podéis ver las cosas que se pueden hacer. Las cosas Nos tan conocemos. guapas que tiene, todas las cosas, sus otras chuches, su otro juego que tiene ahí de Warhammer y sus cosillas, ¿sabes? O sea que podéis hacer lo que queráis, vosotros lo que queráis. Esto es solo para que vosotros tengáis la mano de obra de Mikel. También tenéis la posibilidad de que si no tenéis la imposibilidad de comprar piezas que queríais poner o cualquier cosa, también os puedo ayudar en esta fase, porque no encontráis tiendas donde comprar o te gustaría cambiar una cosa que quieres poner, la mano de obra mía la vas a tener y te puedo ayudar donde puedas encontrar también las piezas o las puedes tener tú, comprarlas tú por tu cuenta, o te puedo ayudar a buscarlas, las cosas que quieres poner al que tenga la suerte de que le toque mi vale de mano de obra. Y no olvidaros que esto es solo un adelanto. Lo gordo va a venir en marzo. Lo gordo, muy gordo. Vais a ver, porque va a haber una cosa con Mikel, de Más Aventuras, con Toreto que ha hablado con él, con una pasada. Va a haber, en marzo va a ser, queremos hacer una partida, ¿cómo se llama esto? Una partida benéfica que va a ser grande, va a ser muy grande, ¿vale? Mikel nos llamó, me dijo, oye tío, que queremos... Y se ha comprometido a hacer una cosa muy grande, ¿vale? Lo vamos a dejar con la intríngulis, ¿Vamos a dejarlo? Nos vamos a dejar ahí con la mosca. Primero esto, eso ¿vale? Es. También recibirá un parchecito el parche, con ella y nada. Que estamos solicitados, ¿eh? Ahora nos va a regalar una de las dos para nosotros, porque el evento, ¿sabes? No, pero no. Hemos estado viendo sus máquinas que tiene por aquí. Hemos estado también probando el HPA, que... ¡Hola, chaval! Claro, así como se llama eso. Joder, tío, mira el recorrido que tiene. La gente ve las fotos, pero cuando las tienen en la mano, la historia cambia. Esa es la que lo ves. Ah, mira, lo de Ferdi. Sí. Es de la secta. Es la cosa. La verdad, igual, tiene lo que hemos dicho, que no podemos hacer nada. Que si cuesta mover las correderas, ¿no? 300 FPS, 60 metros, 0.30. Un golpe de blowgun más duro. Toma. A ver, ¿qué pasada, tío? No nos dan nada
decir a la otra. A la que dices, Es algo más. Sí. Nada, te digo un poquito, pero sabor que no sabe. Bueno, más que con la bombona, como dices tú, de gas, mira. Puedes tener 200 tiros, puedes tener un cargador gigante, chaval. Luego os enseño el mal, que tengo mira. El mal, yo, cuando veo para Tenía mucha gente muchas dudas sobre el HPA, es una bañada. Hemos flipado, nuestro compañero Corcho y yo hemos flipado. Es una bañada. Es una pasada, la verdad es que es una pasada. Y se ha portado como un campeón. En ¿vale? este evento no voy a poder montar un stand para que podáis ver in situ, ¿vale? Porque Tiene que currar, no penséis que me que quiero con escaquear. esto, que con esto, no, porque mucha gente va a decir no, que con esto no gana tanto dinero como la gente dice que no, él tiene su curro, igual que yo tengo el mío y que mi compañero tiene el suyo, cada uno tiene su curro. Con esto no gana ahí un montón de pasta. Esto es más afición. Más hobby. Es más ¿vale? afición y hobby que profesional, por decirlo de ¿Vale? una manera. Pues lo dicho, ahí tenéis las chuches de Toretto. Aquí, el de Gear. Aquí el parche de ideas, con la colaboración que tenemos de él, ¿vale? Y lo dicho, muchas gracias. Colaborar, Y a colaborar, mojaros. no seáis capullos, colaborar, Mojaros. Ya sabéis. Venga, Venga, muchas un gracias. saludo.